Paipai niphai 11, Diphu Karbi People Hall Taralangso along Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen Karbi Rong Asar Amei atum pherangke amei kephapon. Laso pherangke amei along alanglitum pen kepachinipon ateng ke KRA lapen KARA ke isi hamphang asong. Laso hamphang asong majok ratchari asong along kacherapdun ave. Lapen majok ratchari aphanta kelangdun selet ave. Laso hamphang asong ke methang traditional law lapen traditional village council kapachunponji aphansi chesongponbomlo. Lapen laso kachesong along majok ratchari atum nangpasiksakdundedetji aphan choningripon. Lapen jongsi komatne ratchari asong atum nangpasiksakdunle pute laso rat kachari asong aphan alanglitum penta chesongpon nangkokpo puta ningjepon. KARA KRAA atum kehangbom kachesong along nangcherap chetodun pulote KARA KRAA atum penta alanglitum aphan cherap chetodunpo. KARA lapen KRAA atum thang kachelang selet ave, alanglitum klemrapet damrapet verji. Lapen alanglitum pen kehangpon pado anta chesongpon rappetji pusi pherangke amei along lamjai. Laso pherangke amei along KARA meiphu Ram Terang, kongchunbang Dhonsing Ronghang, KRAA meiphu Dhorom Sing Teron, kongchunbang Rupen Hanse lapen alanglitum along kacherap kachetodun keklem kedam rapet atum chetongdun. Pinangkok ma, labangke ahokpet alam abangke angtan pen nelitum rong asar atum keklem kedam mate nelitum ajakong kachehang, laso along ingthei thini alam nelitum charjulong. Lasi laso aphuthak abangke nelitum klardak abangke than nangtung lahelo, nelitum ke majok political party aphanta langselet le, majok political party aphanta nelitum ke against dunde, lapen nelitum political asong kali, nelitum ke Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen Karbi Rong Asar Amei chingrusi nelitum Karbi aron ajutang mate Karbi Traditional Village Council kapachunji aphansi nelitum jakong chehangbom. Lapen village court, traditional village court nelitum chehangbom. Lasi laso chehang along, penang an alam nelitum charjulonglo, je nangtum komat party aphansi nangtum kroidun pu. Nelitum ke majok party aphan tang kroidunde. Sitame Karbi Anglong arat, party do-an aphan sitame, mekar do-an sitame, kado ar kethe kere atum aphan sitame, isi kachoningri katung lason helo, nanglitum ta khei aphan mathara, Karbi aron jutang aphan mathara, traditional aphuthak mathara, nanglitum ta nangcherapdun itha pusi, nanglitum anta choningri kangtung. Lasi, la nelitum chesongbom, mate nelitum klembom, nelitum ajakong chehangbom along mane jongsi nangpasisak do pulote, nelitum ta nanglitum aphan abangke nanglang nangkokpo. Bonta, mane atum jongsi, mane korte atum jongsi, arleng the atum jongsi, nelitum laso kachesong along, nelitum la jakong kachehang along jongsi nangcherapdun pulote, lam sose nelitum ta alanglitum aphan kacherapdunji avarsai ke nelitum ta do, lapen cherap ta cherapdunji. Lasi pini laso pherangke amei along nelitum songni pen nelitum kepu kangtung ke, nelitum ke isi social organization, lapen traditional pangtangji aphan, customary law pangtangji aphan, hako pen dover aron ajutang pangtangji aphan, lapen Karbi Anglong along nelitum hako pen kedo rapet, inglong aso an, nelitum methang methang rong asar ajakong, mate kene bisar kidar ajakong, lapen rong kapachingthur ajakong aphuthak nelitum kechehang abangke chehangbomji, klembomji, lasi laso aphuthak, lasi penang an atum alam pen lam nangpatipdun abangke, nangthakdun abangke, nangklemdunde si akeme pusi, pini laso pherangke amei pen kachoningri padoponlo. Kardom. Laso non dobom a-government atum pen chingkibom chethanbomlo, alanglitum Karbi akhei, Karbi pinak, sika Karbi akhei apot, Karbi akhei aphuthak abangke nangcherapdunji pu alamthe abang nelitum longdun, lapen alanglitum ta, la Team Karbi Anglong pen alanglitum ta nelitum aphan nangcherapdunji aphan pu abangke alanglitum pen ta nangchedondun angthek nelitum chetheklonglo.